Orasma dihita saludna. Adorang so tamulai parmigota koreksi sawatik anon di acara dung salpu tikting anon tabigema kor ama Immanuel. Nuaing tapasada marohado pikirata marede mahita sian ende nomor 125 ayat sada dot udun. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudi hamu, ali akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu ali akana marsak roha mida ibana nasailaon. Las dorohaku di akana mandok tuau beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Ale amanami na di banua gijang, parasi roha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anak muna sasadai, di leon ho do ibana humokop hami, mamorsan dosa nami, saha tuhau na pinar silangi. Sai patugu ma roha nami, asa unang ganggu roha nami, maka porsiai hasesan ni dosa nami. Asa unang madeli hami ala ni dosa nami. Alai asa positutu rohanami di asini roham nagodangi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak aholangan ni rohami. Amin.
pati ni dibata, pati parjolo, sahat rodi pati pasapuluhon. Pati parjolo, audo jahuba di Batam, ninna di Batata, dang jadi marakup ahu, bayan ommu di Batam. Pati paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu, manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di Toru ni Tano, yang go tunggabe si sombaon, manang sioloan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon guarni di Bata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna do sogot akka na marsineang di goarna. Pati paupaton, ingot hamuma pabadiaon hari minggui, di naunom hari maulahamu nasa siulon muna, alai yang go hari papitoni, hari paradianan ni Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutan ni halak pe, namang ebati hutam. Ay dinaunom hari do di topa di bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papitoni, di baini do ubain na di pasu-pasu di bata Jahoba, hari paradan nai jala di parbadiai. Pati palimaon, ikon pasangapomu do na torasmu, asa martua ho, jala liling mangulu, di tano na di leon di Jahoba di Batam di ho. Pati papa onopon, hunak ko mamunu, pati papituhon, hunak ko mangalakup, pati pawaluhon, hunak ko manako, pati pasiaon, hunak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan jolma, pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang na posona bawa, manang na posona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita tu debata, taringot tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulaon na ombar tu patik. Amin. Potima dosata, ali Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi roha jala partalup ni roha, jalan nabasar roho, saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama dosa nami, dang adong nahu pangasaon hami, dukon ni asini roham, hati goran napi natupani anak mudo nahu pangasaon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hata baga-baga taringok tu hasisani dosa. Ala ni pangalaos siya tado ubayan na tartulang Kristus. Jala binayan ni jahat to ibana marbugang. Apa itu ibana picang-picang paritian ni hasonangata. Jala binayan ni bugang na malum hita hilala. Hasangapon ma di debatan na di Gijang. Tabigima hatani di bata turpu di hari mingguon, iman na tarsurat di Yohanes 4, mamukasian ayat 4, sahat rodi ayat 14. Yohanes 4, mamukasian ayat 4, sahat rodi ayat 14, tajama marsika sori. Alai ikon bulusan nado luat Samaria, alai adong madisi sumur ni si Jakob, jadi dibaen naung loja Yesus sian pardalanan, hudul maibana di labung ni sumuri, tar di hos ni ari mai. Jadi dok Yesus mamat lewat au. Ainung ngalau akasisian nai tuhuta manuhor bohal. Dungini na Yesus mamangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata. Jala out di tadaho na mangido ay inumon siyako. Ra oloho mangido tu ibana. Dungi leonon na matuho ay na mangulu. Tungumbalga maho asa oputta si Jakob na mga leon sumurod di hami, ibana do manginum siyani dohot yanakon na ro di pinahanna. Alay na manginum aek si Lehononi nasotupa mawas bay ro di saliling-liling na ay anggo aek si Lehononi gabi mual di bagasan ibana na mabaor sahat ro di hanguluan si saliling-liling na olat nido sahat na martua do na tumangion hata ni di bata jalan na upeopsa. Amen.
dakon maha porsiao tai, so ngenahina tidakon ni dong atas ha porsiaon, disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, di debata Jehovah, ido ama parkuku na suatu dosan, na tumo palangit doh. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman ada tuboni si Maria, nagabi-gabian si Antondi parbadia, andorang soabuon. Ido tu hata, na tumaon na bernit, di pangumon ni Silatus, nama tetar pajal do ibana diau punal silang, na tua tu bonu toru, tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na naik tu surgo, laudul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogo tu tanon, mangumi halak na mangulu doat nama. Au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan dialak Kristen akan na badia, doat dia sesani dosa, doat dia tai na mandok, mulak mangulu do sogot daging dialak nama, doat dia nguluan na suara sudah. Amin. Ting-ting dihita di minggu letare 30 Maret 2025. Na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu letare marlas ni roha mahamu. Jesaya ono pulonom ayat 10a. Dohot tema Jehovah mangalehon aik hanguluan. 2. Dana nasorang. Na di hari Rabu 10 Maret 2025 di basa-basa hotuhat tado dana boru di keluarga ni amata Franky Sagala, Inata Olivia Dian Anggreni boru Sinaga, ruas ni Huriata Nir Sadesia 40 Nasian Wik Jordan. Tolu ruas Napidda Mamuka Sadarion Minggu 30 Maret 2025 Pidda Huria Sian HKBP Depok Sadama. Sada keluarga ni amata Erikson Aritonang. Inata Lin Chin Sia. Rapdot 2 halak yanakon nasida. Nir Sadawalu 2 pitu Nasian Wik Laudekia. Nasida Pidda Huria tu HKBP Balige. 2. Keluarga ni amata Doktorandus E.W. Panggabean. Inata Emi R.E. Borulubat Tobing, Nir Tolupitu, Nasian Wik Philadelphia, Nasida Pidda Huria tu GPIB Shalom, Kembang Lio Depok. Na mengihut perayaan Hari Raya Lebaran. Domu tu perayaan Hari Raya Lebaran di hari Selasa tanggal 1 April 2025 dohot di hari Rabu 2 April 2025 sermon perhalado, sermon punguan inahana, kunjungan sosial, pertangengan wik, dot kantor sekretariat, masohot majo. Napalimahon, parhobas di minggu parjolo bulan April. Namarhobas di parmingguon minggu parjolo di bulan April, 5 minggu naro, tanggal 6 April 2025. Situa dohot ruas niwik Laudikia di parmingguan manogot pukul pitu. Situa dohot ruas niwik Judea di parmingguan Arian pukul 10. Paunopon padidion nabadia. Di hari Minggu 10 April 2025 di parmingguan Arian pukul 10. Duk sipul jamita patu paun ni huriatta do padidion nabadia tuaka pinangido tuak kanatoras nanaeng mabuan yanakon tupad di Dioni asaro marguru di hari Kamis 10 April 2025 pukul 10 maringana di gereja huhut mabuan surat pengantar sian situa wik nabi dohot akte lahir manang surat kena lahir dana nanaeng tardiri. Papituhon partureni
partikian tu Parguru Malua angkatan 2024-2025. Songonon ma partureni partikian sahat tu nama ketidakon haporseaun tu Parguru Malua reguler angkatan 2024-2025. Nah parjolo, ujian tertulis di hari Sabtu 12 April 2025. Ujian lisan di hari Sabtu 10 April 2025. Geladi resik di hari Sabtu 26 April 2025. Maka tidakkan haporseaun di parmingguan arian 27 April 2025 masuk pukul sia manogot. Domutusi di hari Minggu 27 April 2025 parmingguan manogot dohot parmingguan nida dana sekolah minggu masuk pukul 6 manogot. Nah mangihut huria mangurupi huria. Di hari sadarion Minggu 30 Maret 2025 diganuk parmingguan manogot arian dohot botari. Patu paut tado, patu paun ni huriat tado, papungu pelean tujulu, laho mangurupi ruas ni huriatta na adong di sada HKBP Pelabuhan Ratu Resort Bogor. Mangurupi ruas ni HKBP Pelabuhan Ratu laho paturehon inganan parmingguan nasida di siala sega alani bencana alam banjir bandang namasa di Pelabuhan Ratu. Nah paduahon HKBP Gunung Putri Resort Paulus Sukatani Depok. Mangurupi ruas di HKBP Gunung Putri laho pajongjong inganan parmingguan. Nah patuluhon HKBP Gunung Sindur Resort Cinere. Mangurupi ruas di HKBP Gunung Sindur laho pajongjong bagas huria padita. Ruas dohot paralado nasian HKBP Pelabuhan Ratu, HKBP Gunung Putri, dohot HKBP Gunung Sindur, mangido tuganup ruas, asarap parsidohot manangyakon huhut rap mersiurupan. Amplop pelean natu pembangunan masohot majolo. Nomor sia, pelean bulanan dohot iuran tu diakoni sosial. Di hari Minggu naro, 6 April 2025, ima hari Minggu perjolo di bulan April. Pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial huria dohita marhite amplop na pinaradeni huriata. Amplop pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial huria di parade di pintu utama gereja manang marhite situawik pertanyaan tabi. 10. HKBP Distrik 28 Debos Kap. Di hari Jumat 4 April 2025 patu paun nado pembekalan database dan penguatan sentralisasi keuangan nani dohotan ni sekretaris, bendahara, ketua parartaun, super user na adong di HKBP Distrik 20 Debos Kap, maringanan di HKBP Depok Sada. 10 sada, kunjungan sending Dewan Marturia. Domu tu parningotan di hari hamamate ni Tuhan Yesus di hari Selasa 15 April 2025 paatu paun ni huriatta do ulaun na badia di bagas ni ruas ni huriatta na subui maddohoti parmingguan sialani persahiton. Nah hinobasan ni seksi sending di Dewan Marturia ni huriatta. Turuas na mangarade asa dipasah ma daftar tu seksi sending manang marhite situa wik pertanyaan. 12. Bingkisan tali kasih tu warga na humaliang ni gereja. Nah di hari Minggu nasalpu 23 Maret 2025 di Patu Pahuriatta do pembagian bingkisan sembako tu warga na humaliang ni gereja mardumu tu perayaan hari lebaran godangna ono 10 paket dengan harga 116.000 per paket. Pembagian bingkisanon
dipatupa melalui swadaya perhalado HKBP Depok Sada. Na pinasaha ni amang pendeta Johnny Sitorus rap dohot pengurus seksi kemasyarakatan di Dewan Diakoni Huriatta. 10 tolu majakon dohot paborhaton padita. Hobar tu keputusan ketetapan Eporus taringot tu perpindahan ni amata pendeta Bornok P. Sihombing STH, pendeta fungsional HKBP Resort Depok, ditotopan Huriatta do partureni uleoni ima sada. Di hari Minggu tanggal 10 sada Mei 2025 di Parmingguan Arian pukul 10. Pabor Hatton manang mertading hata amata pendeta Bornok P. Sihombing STH dot keluarga. Dohot mangojakon amata pendeta Edwin Sihite STH dot keluarga nasian HKBP Menteng Jalan Jambu nagabe padita fungsional HKBP Depok Sada. Diuduti ramah tamah maringanan di gedung serbaguna lantai sada nani dohotan ni utusan ni ruas gandup wik pertangyangan dohot kategorial. Nah paduahon di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 mangojakkon amata pendeta Bornok P. Sihombing STH nagabe padita resort di HKBP Sipange, Distrik Sia, Sibolga, Tapanuli Tengah, Nias, maringanan di HKBP Sipange. Tolu, di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025, Papungu Peliat Tujolo Dohita Marhite amplop tanda kasih tuamang pendeta Bornok P. Sihombing STH songon tanda holong nirohatta di Pakkobasion Nasida di HKBP Depok Sada. Ima ditolu parmingguon pukul 7, pukul 10, dohot pukul 10 walu. Sabar hita teh, song nagajang tiktingon. 10 partureni pertangyangan pasion di HKBP Depok Sada. Partureni pertangyangan pasion di HKBP Depok Sada, Boima idauta di warta cetak manang warta elektronik na pinaradeni Huriatta. Pinangido tuganup punguan kur na adong di daftar jadwal ibadah pasion asa mangarade lahu patu begehon ede puji-pujian di partangyangani. 15 sumbangan pembangunan. Di Jalo Huriatta do sumbangan dana proposal marhite panitia pembangunan gereja HKBP Depok Sada ima. Sian na perjolo Amatta Dr. Andus Johnson Ginting, Kalimantan Barat. Marhite amang oluan Sitanggang godangna 2.500.000. Napaduahon NN Depok. Marhite amang oluan Sitanggang godangna 1 juta rupiah. Napatuluhon PT Dasin Playing Fitting Industry. Marhite amang maruli tampu bolon godangna 25 juta rupiah. Napawaton amata Bona Herbert Simatjorang. Marhite amang Ronald Silalahi godangna 20 juta rupiah. Napalimahon NN marhite amang JHO Panggabean godangna 5 juta rupiah. Napaonopon PT Sarana Gastekindo Utama marhite amang maruli tampu bolon godangna 25 juta rupiah. Napapituhon Amata Hartono CV Citra Samudra Jaya marhite amang Ronald Silalahi godangna 20 juta rupiah. Panitia Pasahaton Mauleate Gudang. Pasapulonopon laporan rekap dana pembangunan manang laporan lengkap parhepengon bidang dana panitia pembangunan di Huriatta di Bagasian Mingguon Boima idauta marhite layar multimedia. Panitia pembangunan Pasahaton Mauleate huhut manosoi tuganup ruas asa Pasahaton guguan tok ripe doh janji iman tu pembangunani marhite situawi pertangyangan manang tu rekening panitia pembangunan. Asa marhite namar gugu ganup ruas ni Huriatta boi marture perdalan ni pembangunani. 10 pitu tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon
tajahama di warta jamaat elektronik na pinara dini huriatta marhite wik pertanyaan attabe. Songonima tikting namasa di huriatta di bagasam minggon, sai di pasu-pasu tuhatta may tahu sangap di gowarna.
Name ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima na mga ramoti aka ate-ate muna, dohot roha muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Oras madihita kamangina. Saya dah musudi. Mau lihat ya mak. Mula dong penuh orang sehat, saya di pamalung Tuhan makasahit. Dileo semangat, dot hahi pason. Saur mahita dot hatani debata di bagasan sadarion, jamita dihita ima hatani debata natar surat di opat Musa 20 sada, ayat 10 satu ayat 20. Ujah hama dihita tapai hutihu ma dirohatta. Dungi borhat ma halak Israel siani jala marsaro di obet. Dungi borhat musena sida sian obet jala marsaro di bonani dolok abarin di halongonan todong ni Moab tukkan habis saran. Borhat musena sida siani jala marsaro martopihon sungai Jerit. Borhat musena sida siani jala marsaro di Baribay sungai Armon. Nang mardalan di halongonan. Na marharoroan sian partalpahan ni halak Amori. Ay Arnoni do parbolatan ni Moab. Di holak kolang ni Moab dohot Amori. Alanido ubain tarsurat di bagasan buku parporangan ni Jahuba, mardonokon wahib di Supa, dohot mardonokon akasunge ni Arnon. Tole muse hapuasan ni akasunge akan namabaur tukkan inganan ar, jala madeori di pertalpahan ni Moab. Borhat muse nasida siani, tubir manang sumur, ima sumuri na nidok ni Jahuba tu si Musa papungu mabangsoy asa aw mga lehon aik inumon tu nasida ujui dedehon halak Israel hatan deon bicak maho ale sumur mar detari par mahamu ima sumur nahinali niaka iduk nasaut nidukir ni halak nasangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon marhite sian akatukot nasidai tahe dungi borhat muse nasida sian halongonan tu matana jala sian matana tu nahalil jala sian nahalil tu bamot jala sian bamot tu rura na di ladang ni Moab na patodong dohot pucuni pisga panatapan tukkan halongonan ima sahakna hiadu dalan nihamu akaguar ni hutai akadongan nang lato Jerusalem daw berarti sarupa hita maredu majah guar nebe maul hulala ala dakkar pini dalan. Mudah-mudahan anon orang donatur na bubuk kita berdalen. Gorni minggutta ima minggu letare nomor lapatan marlas niroha. Dia 12 nirohat tak kamanginan. Apa yang membuat kita bersuka cita? Apakah kita bersuka cita hanya karena mendapat jabatan, mendapat rezeki, jumpa hari libur, atau mendapat kenaikan pangkat, manang ala di jalo anak kota di perguruan tinggi negeri favorit, manang ala dapat perkerjaan, pasti nomorlas niroha di sini. Tapi sukacita yang seperti itu hanyalah sukacita yang berstandar dunia ini. Las niroha nasa sitong na ima, las niroha na siya debata. Seperti kata firman Tuhan,
Hati yang gembira adalah obat. Seperti obat hati yang senang. Dia lah batak di dok, pasu-pasu na gudang. Ima rohana sonang. Di rohana sonang itu gudang pasu-pasu. Tetapi kalau sukacita kita hanya berkisar sekitar karena kebutuhan kita secara pribadi terpenuhi, biasanya itu hanya sementara dan sebentar. Alani dang bui marlas ni roha hita manoktong. Jadi do debatai kom marlas ni roha mahamu toktong. Las ni roha na toktong ima las ni roha yang bersumber dari Tuhan, yang tinggal berdiam di dalam hati kita, yang dicurahkan oleh Roh Kudus. Nani usehon itu diperbadia tu kita. Alaniaha. Ido nakin di dok tema ni mingguta ala dilehon Jahuba ay kanguluan. Dia do ay kanguluan. Ay kanguluan ima seluruh kebutuhan kita. Sudah nasa narikot dihitai, ido di parade debata. Yang seturut dengan kehendak Tuhan. Satu tadok depan ni, lo mau dirohak punya ni kosongonom ma, iko mamora ma, iko boy mau lah atau Yerusalem mula hula, iko boy mau songonom. Enggak seperti itu. Tetapi kebutuhan kita yang sesungguhnya adalah ketika kita merasakan dan mengalami keselamatan dan leoni debata, huhut di lehon akanariko di ngulu siapa hari. Ngulu siapa hari do, dan kehidupan yang berlebihan. Nah ido na sebetulnya na mabain marlas ni roha, ido dialami bangso ni debata hati hai. Sebetulnya sebelumnya digejangi turpukon malu tajaha, marungut-ungut do bangsoi parjulu. Mereka bersungut-sungut dan tidak sabar karena mereka tidak melihat makanan dan minuman seturut dengan keinginan mereka. Indah rohana sida, mau neng malang jagal nasida itu radong menjagal. Mau mawas nasida itu radong mengalim minum. Itu di rohana sida. Dan ketika tidak seperti itu yang terjadi, maka mereka bersungut-sungut. Kenapa kau membawa kami ke sini? Mulai Mesir kami mengalangi jagal lo kami. Masa bonum kami sama ati di sonin. Alai di nama rebutungutina sida sugu marohani debata. Tuhan tidak suka kalau Tuhan itu diatur. Kalau kita menyampaikan sungut-sungut kepadanya. Ala sugu rohani debata di paroma uluk tulung api. Ular tedung inna molo di bahasa Indonesia. Di paroma uluk tulung api diparguti mana sida gudang. Akan marungut-unguton diparguti marmatean. Debata karo na parohoni uluki. Karena apa? Karena dari mulut mereka tidak ada sukacita dan pujian. Jadi sotong marungut-ungut kita tu debata. Sotong sodi leo pasu-pasune di hita. Israel dihukum Tuhan dengan mendatangkan ular tedung manang ulut tulung api ala marungut-ungut na side Tuhan pohado ngoluan na cik na ini. Didi ya do Tuhanon. Nasumargogur Tuhanon mengurupi ba. Gudang si taononon, dang sa Eropeon, ngaroh mo si taonon na asing, sehingga dari hatinya keluar sungut-sungut. Irpiba na mulo nga marungut-ungut, iba na nga say persoalan na. Habe dang lomorohan ni debata marungut-ungut. Marmate yang mabangsoi, hati-hai. Dungi di na sida martangyang majoho, ale Musa, minta mahami tu debata, dok matutuhani asa dipalawak keulukon. Dungi martangyang masih Musa. Dungi di Leon, debata ama jalan keluar. Ibaim ma ular tembaga ina, uluk na siya tumbaga patungna. Itu hanya simbol sebenarnya. Mana ngisa na mereng uluki, dia tidak akan mati. Dan itu menjadi simbol dari ahado luba-luba taring itu hama mati ni Yesus disilang. Mana ngisa na porsea jalan manatap Kristus na disilangi, dang mati bayana
di hamatian selilingna. Alai malua mebana sian hamatian si selilingna. Nah begitu. Dan lalu Musa menegakkan ular tembaga, maka setiap orang yang percaya dan melihat ular tembaga itu, maka dia tidak mati. Alai molo soporsia di mana di hata ni debata markita si Musa dan nguli mana mamereng ulut tembagai iturbing ulut mana tong do mati nang pinga jongjong ulut tembagai. Nasong ni do mang inang. Kalau kita tidak percaya kepada Tuhan, tidak ada yang kita dapatkan. Nang dong dapat kita menangah. Gereda mati do kita. Jala bongo Tuhan mati yang seliling-liling. Dung diuloy debata pangiduan ni si Musa na pinangido ni Bangsoy mangulo manasida. Maka mereka pergi melanjutkan perjalanan dan sepanjang perjalanan mereka bersuka cita karena mereka merasakan bahwa Tuhan menuntun mereka di hilala nasida, di ida nasida takas pabawa na diramoti debatado nasida. Bahwa Tuhan memang sungguh-sungguh mengasihi mereka, menyelamatkan mereka. Dan karena itu, Tuhan juga senang dengan sukacita dan pujian mereka. Dungi di debatama sonaking na tajaha di turpuki akamanginang. Kumpulkanlah mereka semua supaya aku mengeluarkan air. Ditongan di perdalanan ini. Ngambabir benasida marungutungut. Jadi, aladang marungutungut benasida, jalang di pasahan nasida ngoluna tu debata, gabi di sariot debata manasida di perdalanan ini. Tuhan memunculkan air yang keluar untuk kehidupan mereka. Dia natai desenya kamanginang. Pertama bahwa Tuhan memang tahu kebutuhan kita. Di boto debataro narikot. Dan di pangido na si dope sa sitong na aiki. Alay di lewat debata aiki. Lalu mereka memuji-muji Tuhan. Bicat maho ka aik ninna. Mereka adalah menyanyikan nyanyian pujian seperti itu. Bahwa Tuhan menyediakan air bagi mereka yang sudah mempercayai Tuhan. Dan Tuhan memelihara hidup mereka. Napa duahon memang kita lihat bahwa Tuhan punya inisiatif ketika memberikan itu. Bakina perjolo di bota debatado kebutuhan na ibana di leon aik. Napa duahon Tuhan punya inisiatif. Tuhan tahu kebutuhan kita. Bahkan sebelum kita minta juga sebenarnya Tuhan sudah sediakan. Ngadi pada di debata. Tuhan tidak menciptakan kita supaya kita menderita di perjalanan hidup kita. Alay dito pa debatahi tahuhudo di parede akan narikoti. Dakola si panganon si inumon. Tetapi juga Tuhan memberi kenyamanan. Kita dipeliharanya. Kita dituntunnya, diramoti kita. Dileho nak kaaya nak konda burju dihamu dihita sudah kamang. Tetangga yang baik. Usaha kita juga bahkan diberkati Tuhan dan berhasil. Anak-anak kita juga menjadi anak-anak yang baik. Bekerja atau kuliah atau sekolah. Beragam makna dileho debata. Itu semua kita butuhkan. Tetapi orang yang bersungut-sungut kepada Tuhan, Tuhan akan menghukumnya. Gudang ngutul mana marungut-ungut. Ala memang sifatnya merlauro si taononi. Terkadang kesulitan, kesusahan yang satu belum selesai, datang lagi kesulitan yang lain. Belum lagi selesai, datang lagi persoalan yang lain. Dang saya dope romu si parsahiton. Dang malum dope parsahiton, nung muncul musi kerugian. Terkadang bertubi-tubi. Tetapi itu bukan menjadi alasan bagi kita untuk bersungut-sungut. Seharusnya kita percaya bahwa di dalam segalanya itu ada Tuhan sumber kehidupan. Lehonon di debatado, aik hanguluan, di tongan di perdalanan tei yang mungkin melelahkan. Sipatah holan marsak kita, Allah. Karena apa? Kita merasa bahwa tidak ada sesuatu yang mendatangkan kebaikan bagi kita.
pakilala atta. Karena tidak seturut dengan keinginan kita. Tetapi sesungguhnya Tuhan sudah menanti-nanti untuk memberikan mangaleho nakalas ni roha. Ido di patu padebata. Di padang gurun itu muncul mata air yang memancar. Meskipun mereka tidak meminta. Dan memang itulah kebutuhan mereka yang paling utama. Boy do jolma dang mangan. Alidang boy jolma dang minum. Maka Tuhan mengatakan, Yesus mengatakan, akulah air kehidupan. Do air hanguluan. Mana ngisi narotu. Maka kebutuhan pokoknya, kalau tadi kebutuhan pokok kita adalah air, maka Yesus mengatakan kebutuhan pokokmu itu terpenuhi di dalam aku ninda Yesus. Alai godang jolma dang porsea. Dang roh tu Yesus. Roh holatik kilomoro hana. Sesuka-sukanya. Bamolo tiki dapatan las ni roh mana ulo dang dingok Yesus. Atau bersyukur dia tetapi hanya di mulutnya. Tidak dengan di hatinya. Marlas ni roh hana nidok nadison. Dang boy marsi paula-ula. Seolah-olah dia bersyukur tetapi sebenarnya tidak bersyukur. Itu seperti orang yang munafik. Dan itu adalah sakit sebenarnya. Wama hacita ni beli marlas ni roha. Atau dang marlas ni roha ibe sebetulnya ali nidok marlas ni roha. Itu akan nampak dari raut wajah kita. Dari ide. Jadi ini patu pada mata tu bangsa Israel yang sebenarnya mereka ketika itu belum meminta kepada Tuhan, tetapi mereka sudah menyerahkan hidup mereka kepada Tuhan karena mereka takut. Bersungguh-sungguh tidak ada gunanya. Malah datang kematian, gak dirouluk. Alam merungutu-nguti kita, bulus mata pasaha ngulutot tu debata. Sepanjang perjalanan mereka bersuka cita memuji-muji Tuhan. Setidaknya di dalam konteks ini. Walaupun kemudian, walau tabigi sejarah ni bangsoi, mula-hula do bangsoi memang berdosa. Alai di bagasan perjalanan setelah mereka diselamatkan Tuhan dari ular tedung itu, mereka berseru-seru dan memuji-muji Tuhan. Dan Tuhan mencukupkan kebutuhan mereka. Jadi mulu songoni kamanginang. Mula di boto di bata, narikot dihita. Jala di leot di bata, di pada di batai dihita. Adorang sota pangido dope. Terus apa alasan kita untuk tidak bersuka cita? Dan orang biala sata dang marlas ni roha, soan idok ni guar ni mingguan. Marlas ni roha. Marlas ni roha mehita karena Tuhan tahu segala apa yang kita alami. Di boto doa hana di atetemi kamanginang. Tuhan tahu apa yang sedang kau alami. Penyakit apa yang ada dalam dirimu. Kesusahan apa yang ada dalam hatimu. Beban apa yang ada dalam pundakmu. Semua Tuhan tahu. Tidak ada yang Tuhan tidak tahu. Saya ada pemadai bisa si majujung ni di bawah dia bata. Atau wasa dang tu dia bata tapasahat. Kenapa kita selalu mengandalkan diri kita, pikiran kita, atau keberadaan kita, kehebatan kita, kekuatan kita yang sebenarnya itu tidak ada sama sekali di hadapan Tuhan. Bahasa sudah kita marlas ni roha. Kenapa kita hitung-hitungan kepada Tuhan? Gabi sudah kita patuduhan las ni rohatta. Alani perlu do memang sifat terenung-renukun do nama bain terebak las ni rohattai. Terkadang kita sukacita kita itu dirampas oleh sesuatu hal. Diamai. Salah satu adalah kekhawatiran. Terkadang kita khawatir berlebih-lebihan. Dan perlu sebetulnya si khawatir honon, alai saya tak khawatir hon. Akhirnya tuh penyakit penyakit jantung, hipertensi, udah tuh si Roma penyakit, Roma si diabetes, beragam penyakit. Kenapa?
Kita mengkhawatirkan sesuatu secara berlebihan, padahal dengan kekhawatiran itu kita tidak dapat mengatasi persoalan kita. Soalnya hidup ni Yesus itu. Baharu pidung, namek meti, dang ngadu gara, dang mengula, dang memanen. Ali di sarihod debatado. Bahasa kita dang percaya bahwa Tuhan juga memelihara kita. Adong musedo biar ketakutan yang berlebihan juga membuat kita tidak bisa bersukacita dan buita malas di roh. Ada kekhawatiran atau ketakutan yang berlebihan di dalam diri kita, mebir kita. Anom molo songonon, gak bisa ngonan. Molo songonan, gak bisa ngonon ninna. Nang binotek nah dipikiri. Akhirnya, ipere sama hira naman malubuk matarotok na. Asing, malubuk matarotokku, ipere sama aku. Ngadong sesuatu dia Doraemon na malubuk jantung bedang normal benin. Dan banyak sekali lagi yang membuat kita sebenarnya na mga beti hita marlas ni roha tunggu dang situ tuwa kamanginang. Alay tungmurah situ tuloy daw siya kita molo tasadari bahwa di Leo Debatado ay kanguluhan. Di Leo Debatado semua kebutuhan kita lengkap di dalam dirinya, di dalam Tuhan. Dakolan si panganus si inumon, keselamatan juga diberikan Tuhan. Di padawa kamara. Beragam caranya debata peluang kita. Sian marah, sian persahiton, dan lain-lain sebagainya. Tuhan punya cara yang sering kali tidak kita duga, bahkan tidak kita perhitungkan. Dia mau kamanginang, mau terenung-renungkan, kalau kita pikir-pikir, kalau kita ingat-ingat, atau kita evaluasi, review ke belakang, sebenarnya itu semua kita telah terima dari Tuhan. Tetapi kita tidak mensyukurinya, sehingga kita tidak bersukacita. Saya teripu marupani, nasa na adong na dihitai, alan digugut tadui. Uban na sehat pehita, alan na hebat do hita, hebat do pamatakon, manangahapi walang dang marsahitin na. Siapa bilang, tubuh kita itu panah, gampang retak, murado, pamatang tahun, murado, ya gampang retak, maksudnya bagaimana ya? Murah hancur begitu. Tetapi syukurlah ada Tuhan yang selalu memberikan kita berkatnya. Di leod di hita hahi pason. Age nanging boto menjaga hahi pasonmu. Alito ema. Kuliah pediho hahi pason. Asabui ulomuan akaan. Budakin ulommu di tonga-tongani bagas joroi. Di tonga-tongani keluargam. Di tonga-tongani masyarakat. Alay pakai hahi pason ni dah. Lau mangulahuni. Ni nain na do hita. Jadi mo sa pakai hahi pasot tay. Dia bata ulo dalam mangaliab de musetu hita akai pason. Do narik koti. Kamanginang marlas ni roha warni minggu tesadarion itu semua menyadarkan kita untuk mengingat siapa sumber las ni rohai. Dangholan na ditanoon tidak hanya tentang kebutuhan pribadi atau kebutuhan fisik kita. Tapi itu adalah tentang pemberi sumber atau pemberi berkat itu yang selalu setia kepada kita. Saya dipaleo pasu-pasunya. Kasih Tuhan, kemurahan Tuhan seperti sungai yang mengalir. Dangi suku sungai ini, rupanya dia doharwa, nang si aikok. Mana yang harus saya aliri dangina? Dia selalu mengalir kepada setiap orang yang rendah hati, yang menerimanya. Dang pola isukun adang lianok kutukun on hal ahado dang nin na dia bata. O si jugul don dang nin na juguli petong do dia si dia bata paima mulak ibadah. Paima bertobat ibadah. Bahkan Tuhan selalu memberi kesempatan kepada setiap orang untuk menikmati kemurahannya. Menikmati aliran sungai yang mengalir itu.
Sudi hita dapotan. Iya eki sungai hita gabitano na napu. Di Borno hita asa tubuh hatani debata di hita. Asa gabitano na napu hita hatubuan ni hatani debata. Maka kita diairi dengan sungai kemurahan dan berkat Tuhan. Jadi, dan boleh tak pungkiri memang bahwa hidup kita ini adalah perjalanan panjang, pasti menghadapi banyak sekali tantangan, banyak sekali kesusahan. Tapi mari fokus bukan kepada kesusahannya. Mari fokus bukan kepada tantangannya, tapi fokuslah kepada Tuhan yang menolong kita di setiap tantangan, di setiap kesusahan. Fokuslah kepada Tuhan yang adalah sumber air hidup atau pemberi air kehidupan yang selalu mengaliri kita. Nama mornohi kita, asa gabi tano nanapu kita, asa marperbui hatani di batasya kita. Jangan fokus kepada kesulitan dan penderitaanmu. Sebab tidak ada gunanya fokus ke sana. Dan ngadong na buta patu papaluhaw kita sini. Walang siyan asini debatado. Maka fokuslah kepada Tuhan pemberi. Pemberi berkat. Pemberi kemurahan. Sehingga buhi kita marlas ni roha totong. Meskipun kita sedang dalam keadaan sakit. Meskipun kita sedang dalam keadaan gagal. Meskipun karena sesuatu hal kita mengalami kekecewaan. Mungkin mengalami kerugian bahkan. Anak kita belum berhasil diterima di pekerjaan atau di perguruan tinggi. So tung fokus holat tusihita. Alay taingo bahwa dengan cara apapun Tuhan sanggup menolong dan memberikan kita sukacita dan kemenangan. Dakolat di sadadalen, molo gagal kita di si, gok delen na asing dope di liot debata, la mga layon, paso-paso na tuhita. Songon na dialami bangsa Israel. Kalau kita gagal di sini, tidak berhasil di sini, kita percaya bahwa berjuta jalan lagi akan Tuhan bukakan bagi kita. Maka kalau itu yang kita perhatikan, molo ido na taingot, dang sudah behita marlas ni roha. Dang tusiho bah. Dan napas tuho ina debata tu hita. Hubuo peho hutuku peho tu sana. Walaupun terkadang itu memang tidak pernah masuk ke dalam hati atau pikiran kita, tetapi itu disediakan Tuhan bagi kita. Ini para di debata di hita. So tong taripu rupa ni molo gagal hita di satu hal, manang molo dang berhasil hita di si ina maujung ni kehidupan tak daw. Kecil sekali itu bagi Tuhan. Ingatlah bahwa Tuhan jauh lebih besar dari setiap persoalan dan permasalahanmu. Dobel gado de batasian sudah akan hacit na di taumi. Sehingga ia sanggup dan bisa memberi jalan keluar. Sebagaimana juga obel gado holong ni de bata siad dosam. Sian kesalahan mi. Sotong diri pola na burjuho, ubaina diramoti de batado peho. Sotong diri pola na cukup akan abinahemu ubaina di luas do peho mangulu down. Panggo dia depan di bata sudido hita rap. Punya kesalahan, punya kekurangan, ada yang bandel, ada yang tidak nama daw siya di mata alay alaw bel gado holong nai badi lawas da pehita madaya kapasu-pasuna obel gado pe holong di mata siya rimasna tu bangsa Israel obel gado pe holong di mata siyan rimasna tu pangalaw siya tayak kamanginan. Maka percayalah Tuhan mendengar keluhanmu, maka percayalah bahwa Tuhan akan menolong engkau kalau kau berpusat dan bersandar kepadanya. Molo tuiba na doho juju. Porsaya maho, keadaanmu yang tidak baik-baik ini bisa diubahkan Tuhan menjadi keadaan yang sangat baik. Jika kau sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan. Karena bagi Tuhanlah
sumber air kehidupan. Siani bana do mabaor air na mangului jala sono do kena di ae ki mahita ai hangulu ini na mabaori. Itu sabur mabaor mengalir dari dia air kehidupan itu. Maka setiap kita yang menerima air kehidupan itu sono nani do dia pistil naking ganup hita nama jalo ae hangulu ini kita akan memancarkan kehidupan, bahkan kita bisa menolong orang lain. Keadaan kita yang tidak baik-baik saja akan menjadi sesuatu atau seseorang yang sangat baik, yang bahkan bisa menjadi penopang bagi orang lain. Ido di patuduh debatatu hita marhite turpukon akka manginang. Alani unang sudat las ni roham, alani manangah hape na sedang terjadi tuh. Tetap kerjakan apa yang Tuhan kerjakan. Tetap ulahon akan nanidok ni rebata tuh. Dang buya memang mangaleon persembahan bulanan. Ay songo-songo kami dang arong di paso-paso rebata nani ulan nami taonon in. Tapi daripada di rebata di mana akan nauli. Padang leon ni rebata abi. Kami tidak bisa menyumbang atau memberi tupak pembangunan kepada pembangunan gereja kita karena kami sekarang sedang keadaan seperti ini kosong di haroa. Mulu di leo dia batado se benua gijang ai hanguluan itu ho. Ai tuha sangapon di bata dipakai ho si leo ni debata. Gabi martabataba ma paso-paso ni debata. Lehonon na tu ho. Bahasa martabat-tabba. Asa buhay tong ulahonom makanading na kanauli. Dot akanasing. Asa gabi hamuleon ni debata ngulu. Maka percayalah. Hitungan matematis kita tidak berlaku bagi Tuhan. Molo leonon nason tinggal nason naik nama innahita. Itu tidak berlaku. Dipuji Yesus do pilihan ni salah ina nama belu. Otik kid, itu nomotik. Secara matematis, aduh, nggak ada ini gunanya ini. Ali puji Yesus. Ibarat kau ada pilihan nak kahalaki, ini. Balga-balga do di leon. Alay lobi-lobi ni, siya lobi-lobi na do di leon ini. Alay bereng mapilihan ni na mabeluan. Na mga dedekon, sa rimis do temang do rimis. Puro matuhamu balga do na ni leon ni. Kenapa? Karena janda itu betul-betul percaya bahwa Tuhan akan memberikan air kehidupan kepadanya. Meskipun apa yang ada padanya sekarang sudah tidak ada. Karena itu adalah pemberian Tuhan. Maka ia percaya Tuhan akan memberikan lagi. Aidang alani nominal nei didok dibatai ban nobelga. Tetapi kualitasnya, imannya. Jadi hitungan matematis kita tidak berlaku bagi Tuhan. Ayulo kita sudat marlas ni roha alani. Oleh karena itu wakamanginang bentengilah diri kita dari hal-hal yang menghambat kita bersukacita. Selalulah ingat bahwa Tuhan punya rancangan dan rencana yang terbaik. Meskipun keadaan tidak baik-baik saja. Tetapi Tuhan punya rancangan dan rencana yang baik dalam hidupmu. Jadikanlah bahwa dirimu dipilih Tuhan untuk menunjukkan kuasanya, menunjukkan kasihnya, menunjukkan kemuliaannya. Buha carana. Dalam marsiho mau tu debata, dalam porsia mau tu debata. Pasaha mangulum tu debata, ulah makan nasi tong di depan di debata. Sehingga Tuhan akan menjatuhkan pilihan, oh mak, komarhiti hodon non gebedenggas sudi punguanon. Mariti hodo gabi terjadi on inna debata. Biarlah itu terjadi kepada kita. Sebab kita percaya Tuhan tahu yang terbaik bagi kita dan Tuhan memberikannya kepada kita sebelum kita memintanya. Marlas niroha mahita di sudinei. Saya di pas-pasu Tuhan tamahamu kamanginang. Malum maka persayito ni namar sahid. Selesai persoalan ini akan sedang menghadapi persoalan. Tuhan memberikan solusi kepada setiap kesulitan dan kesusahan kita. Tuhan memberkati anak-anak kita dan menuntunnya menuju masa depan yang diberkati Tuhan.
Tuhan bekerja melalui usaha dan pekerjaan kita. Dalam ini batai sumariok kita. Gabi ditaba-tabaya dengan basana. Doonlah nak kanasing. Tetapi tetaplah bersuka cita. Marlas ni roha mahita. Dangadong nabuhi tarpatu pahita. Yang goso marhite asin ni roha ni debata. Amen. Martang yang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Hodo hanguluan nami jalasian hodo taruli hami dia kanarikot di ngulu nami ai hodo si leon ai kanguluan ni alani paso-paso mangulu nami asa hobar tulomoni roham akka pabaenan do sudi panggulmiton di ngulu nami ngoliate madiho Tuhan dipakai jala di parar hodo ngolu nami gabi hasahatan dot habauran di pasu-pasum lem takas utadahami ho jala di tadadongan nami ho marhiti hami atong saya parar mangulu nami Tuhan ajari mahami makaporsiai ho asa tahu asa ngapod di ho na asa pabahinan nami ali Tuhan gudang doa kana masa di ngulu nami, di perdalanan di ngulu nami di tanon. Porsias itu tuh hami takas do di daho jala di botoho. Marhiti akka maulon hasusan, marhiti akka persahiton, marhiti akka persoalan di keluarga, di masyarakat, di perkarejuan. Baka di tonga-tonga ni huriam. Botoh hami do takas. Ubalga doholong mi tuhami jalatug doho manalesehon akka nasa hamaolo doat persoalan ning ulo nami ajari mahami Tuhan asa sayhohu pangasahok kami dang diri nami dang gugu nami asa lasroham mernida hami munang marungutungut tami molo sipata hodo pihami akka namauli ale totong pujian nami ho di bagasan las niroha ala porsia hami hodo ali Tuhan napuna hami jala hodo na manariok kami atong sa dihoma ng keluarga kaya nakon ng sudi paparan pasu-pasu jala tugu-tugu na sida sa luhut na mencapai cita-cita doat harapan na asa ko Bartolomeo ni roham di perdana ning uluna asi roham Tuhan jala pargugoy hami akan atoras marmuduho nakaya nakon mi na pinasahat mi Tuhami. Tugihon mulak akan ang manibil siya ko. Jala pataro, buwan, hutugu-tugu, akan ang mangulahon lomon roham. Moliate madiho Tuhan. Sa diho manang sudi program do sakak ni huriam. Dia ke perdalanan ni huriam, dia ke kegiatan na Tuhan. Say ho naman ni Roy hami. Patuk gugo nami do si patupan nami. Ukap rohanami asa huleo kami rohanami. Lao patulus sa nakaulaw di huriam. Lumobi ulawan pembangunan di huriam. Memerlukan gudang perhatian do tenaga. Ukap rohani akka nahinaholongan mi. Akan nataruli di pasu-pasu mi. Akan na marnapuna dia kasih leho-leho ni asa ditupahi. Ulawan program pembangunan di hurian. Pasada rohanami sa luhut na ay dihasadaw nami tarpatupahami do gudang ala ni pasu-pasu mi. Molihatin madiho Tuhan. Pasatanya kadungan nami na marlas ni roha ala ni ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan. Saya lampat-lampat pasu-pasu mi. Pata-bata sini roham di nasida. Gabi si tidangi nasida aja kapabahinam. Mau lihat madiho Tuhan. Gudang doa kadusa nami. Aka pangalausion nami. Jojot hurang dohami manguloiho. Jumolo sesa kadusa nami ng kakurangan nami. Asima roham sejalo matangiang nami pangiduan nami. Lehon may hobar tulong mo ni roham. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Urian itu hatta, tapasaat ma peleata, pilihan paduahon A, dohot 2B, tu fakta tu bencana dohot akka pembangunan niaka bagas joro niaka dongatta. Uhut mahita maredde.
Tatangyakom mapeliata, martangyang mahita. Ale debata amanami nadi banuagijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami ma, siyan na nilehon mi tuhami, pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julom, paso-paso may jalaramoti. Asa parasi ang hami pilianon, pati pulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami kudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banuagidjang, sa pinarbadiya magwarmo, sa Roma harajaon mo, sa saut malomon ni roham di banubatongaon, songon na di banuagidjang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari, sa madusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardusa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim. Selamat hari Minggu, mari kita salutna. Tungjut-jut asongon bersama dia, itulah aja. Regi umum. Kayak tadi aja tak temponya.